Wéi reagéieren dann d'Leit op d'Enn vum Maduro senger Muecht? Et kann een dat esou resuméieren, Et waart een fir d'éischt emol of. Natierlech ass ganz vill Ongewëssheet. Hei ka sech ganz vill veränneren an deenen nächste puer Wochen a Méint, souguer an deenen nächste puer Deeg. Dat huet ganz vill mam Donald Trump ze dinn an wien hie wëll ënnerstëtzen am Land. Dann ass nach ëmmer eng aner Fro, Traut ee sech iwwerhaat sech ze freeën? Well et ass jo eng Diktatur a Venezuela. Wat mer net gesinn hunn, ware grouss Demonstratiounen géint den Ugrëff vun den USA, awer och keng grouss Demonstratiounen vu Freed. Et gëtt Leit, mat deenen een hei schwätzt, déi iwwert d'Grenz kommen. Dat si keng Flüchtlingen, well zu enger Flüchtlingswell ass et net komm, mee Leit, déi awer aus Venezuela a Kolumbien heiansdo reesen. Si traue sech e bëssen ze weisen, datt si frou sinn, datt den Nicolas Maduro elo fort ass. Et ass do ganz wichteg, sech drun ze erënneren, datt normalerweis kann een unhuelen, datt iwwer d'Hallschent vun de Venezolaner den Nicolas Maduro net als President wëllen, well déi meescht neutral Observateure soen, datt wärend der Presidentschaftswal 2024 d'Oppositioun gewonn huet, mee datt den Nicolas Maduro sech trotzdeem als Gewënner deklaréiert huet.